Кинигэ эйгэтин устун айан диэн быыстапкабытыгар айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин билиһиннэрэбит. Соколенок Томас и лунные яблоки Бэйэҕэр эрэллээх, күүстээх санаалаах, ыарахантан толлубат үтүө санаалаах, эрэллээх доҕоттордоох буоларга бу кинигэттэн үөрэн. Сүһүөхтээн ааҕыы Тылы сөпкө сүһүөхтээн ааҕа үөрэнэргэ аналлаах тэттик кэпсээннэр. Түргэнник ааҕар дьоҕуру сайыннарарга көмөлөһөр Ааҕа үөрэнэбин диэн сериянан таҕыспыт кинигэ. Чем хороши еноты? Бастакы еноттар 25 миллион сыл аннараа өттүгэр сиргэ баар буолбуттар. Онтон киһи төрдүн тыһыынча сыл аннараа өттүгэр. Тэҥнээн көрүн эрэ, енот хас көрүҥэ баарын, ханнык дойдуга олорорун, туга аһыырын туһунан билиэххит. Книга домовых, тайная книга троллей, гоблинов и орков. Арҕаа дойду дьиэ иччилэрэ домовойдар, дьикти дьиибэ харамайдар баалларын олоро сылдьыбыттарын бары араас быһыылаахтар, майгылаахтар, ону бу кинигэлэртэн ааҕан билиэҕин. Айылҕаттан айдарыылаах, дьэҥҥэ көстөр дьоҕурдаах Күннэй Кардашевская кистэлэҥ олоҕун туһунан ийэтин, чугас дьонун, доҕотторун, билэр дьонун ахтыылара нууччалыы тылбаастанан «Одержимая тайным даром» диэн кинигэ ааҕааччы киэн эйгэтигэр таҕыста. Айымньыга аан дойдуну аймаабыт сүдү содуллаах ыарыы Саха сирин устун тарҕаныыта хас биирдии киһи дьылҕатыгар, олоҕор дьайыыта, дьон ону араастык ылыныыта ойууланар. Айылҕаҕа сүгүрүйүү, айылҕаны харыстааһын, айылҕаттан күүс-көмө ылыы. Айылҕа баарын тухары тыын баар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, бойобуой үтүөлэрин иһин, хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт фронтовик суруйааччы Тимофей Сметанин чаҕылхай айымньыта Егор Чээрин. Сэһэн уус-уран киинэ буолан саҥалыы тыынланна. Исповедь исчезнувших. Бу кинигэҕэ олоххо дьиҥнээх буолбут түбэлтэ ойууланар. Кыра дэриэбинэҕэ олорор Маайа Узбекистантан быстах кэмҥэ үлэлии кэлбит Сабдулла тапталлара, Маайа икки кыра уол оҕолорун батыһыннаран билбэт дойдутугар тиийэн дьиэтэ-уота, үлэтэ, харчыта, докумуона суох сир-халлаан икки ардыгар хаалан кыһалҕалаах ыар олоҕо көстөр. Дьолу бэлэхтээ сэргэлээх Эдэркээн Сима Унаров университетка киирэн бүтэриэр диэри устудьуоннуур олоҕо, маҥнайгы таптала, сырдык ыралара, араас кыһалҕата киэргэтиитэ суох көстөр. Бэйэни сайыннарарга кыһаллыбатаххына, ким даҕаны ытыскар аҕалан ууран биэрбэт. Ити туһунан ааптар Улдьаа Харалы уус-ураннык, өйдөнүмтүө тылларынан суруйбутун ааҕыаххыт.